Las almas de debajo, ahogadas en inmundicia humana, sufren por el pecado de la adulación. Esa es tu penosa excusa. Sigue luchando, tu amado. Abajo los papas simonistas, los más hipócritas del clero, aquellos a los que has servido ciegamente. Sigue, Dan. Mucho te espera en la profundidad.
valioso. Más que ninguna riqueza, es un buen consejo. Confiad en mis profecías, por favor. ¡No! Otra alma perdida. Ojalá estos falsos profetas hubieran visto tu futuro. Que iba a volver contigo después de lo que has hecho. La pez hirviente de los políticos, los peores entre los mentirosos.
casa de los hipócritas, Dante, en el sexto charco. Así te arrepientes de tus pecados. ¡Me lo has robado todo! Aquí sufren los ladrones, encadenados eternamente entre serpientes.
crepúsculo. Quédate y disfruta de la compañía de los falsos consejeros. Más que un embustero. El final está cerca.
camino a la salvación está ahí delante. Tendrás más riqueza de la que has soñado jamás. El peor de los fraudes, el de aquellos que siembran el mal y la discordia entre los que confían. Falso ruido. Los dioses sembraron la semilla de la lujuria. Mortal, mis sentimientos fluyen sin... ¡Ah! ¡Padre! ¡Yo no tuve! El charco final. Debajo están los falsos, la lacra de la sociedad, que sufren enfermos por toda la eternidad. Creías que podías impresionarme tan solo con tu fuerza.
Beatriz, deja todo esto. Me he enfrentado a mis pecados y estoy listo para llevarte a casa. ¿A todos tus pecados? No lo creo. Busca en el 9º círculo del infierno. Busca en el oscuro y gélido reino de los traidores. ¡Oh, Dios bendito! ¿Quién es el responsable de esto? Cuida de mi hermana. Soy su responsable. ¡Colgadlo! Cuando el noble Saladino se entere de esta atrocidad, liberará las fuerzas del mismo infierno. Beatriz, yo te protegeré. Tú condenaste a mi hermano a la muerte por tu crimen. ¿Qué tienes que alegar por tu traición? Nada. Abandono este viaje. Mi lugar está aquí, en el infierno. Y el tuyo es el paraíso. Lamento sinceramente todo lo que he hecho. Espero que algún día me perdones. Mi cruz. Beatriz. Lo has hecho bien, Dante. Y aunque puede que ahora no lo comprendas, has salvado mucho más que esta alma inocente. Porque tu papel en la guerra que libramos es más importante de lo que puedas imaginar. No lo entiendo. Tu redención está próxima. ¡Espera! Debo ocuparme de ella. He llegado hasta aquí. Confía en mí. Volverás a verla. Avanza sin pausa, Dante. El círculo final se acerca. ¿Qué ciudad es esta que espera delante? Penetrando en la oscuridad desde la distancia, tú te extravías en tu imaginación. Cuando llegues al lugar inferior, comprobarás con claridad cómo la distancia confunde a los sentidos. No son torres, sino Sombra,
Háblame de estos gigantes. Este es Nembrod, el constructor de Babel. Por mor de su malísima idea, no se habla una única lengua en el mundo. ¿Y los demás? El orgulloso Efialte, que demostró gran fuerza ante Jove. A Anteo, el una vez invencible hijo de la Madre Tierra. La gloriosa Virgen María. Pertenezco a una orden sagrada de frailes. Viví el resto de mi vida en penitencia. ¡No! ¡Soy un...
cielo, padre. Padre, eres peor de lo que yo habría sido. Maté a Arturo para devolver la gloria a Britannia. ¡No! Por traicionar el amor y la confianza que la naturaleza establece en el mismo centro del universo, en el trono del mismo diablo, el traidor se consume por toda la eternidad. ¿De dónde sale este aire frío? Mira, dite en persona, el emperador del reino del infortunio. Y mira, ese es el lugar donde deberás armarte de valentía. Maestro, ¿volveremos a hablar? Prepárate para el encuentro final. No pienses en mí. Si sales victorioso, te veré al otro lado.
solo se firmará con las condiciones más humillantes. Ver a mis hijos morir de hambre me rompió el corazón. Padecimos un suplicio horrible en esa prisión. Ver a mis hijos morir de hambre me rompió el corazón. Álzate, espíritu.
el mejor también. Muchos lo han intentado y muchos me han fallado. El valiente Ulises, el gran Alejandro, Atila, Lanzarote. Solo tú tienes un alma tan oscura como para liberarme. Entregué mi alma para liberar a Beatriz, no a ti. ¿En serio creías que la mujer tenía algo que ver en esto? ¡Era un señuelo! Ahora su alma es libre. Solo quedamos tú y yo. ¡Ven a por mí, guerrero sagrado! ¡Ven! ¡Y cumple tu destino! ¿Cómo te atreves? ¡Ah, maldito seas! ¡Ah, criatura insolente! ¡Humano inmundo! ¡Perro maldito! ¡Ahora sufre de verdad! ¿Cómo te atreves? ¡Ah, maldito seas! ¡Ah, criatura insolente! ¡Humano inmundo! ¡Siente el dolor que yo sentí! ¡Perro maldito! ¿Cómo te atreves? ¡Ah, maldito seas! ¡Criatura! ¡Ríndete a mi supremacía! ¡Humano inmundo! ¡Perro maldito! ¿Cómo te atreves? ¡Ahora sufre de verdad! ¡Ah, maldito seas! ¡Ah, criatura insolente! ¡Humano inmundo! ¡Perro maldito! ¿Cómo te atreves? ¡Ah, maldito seas! ¡Ah, criatura insolente! ¡Humano inmundo! ¡Perro maldito! ¿Cómo te atreves? ¡Ah, maldito seas! ¡Ah, criatura insolente! ¡Humano inmundo! ¡Perro maldito! ¿Osas atacarme? ¿Tú? ¿Que hasta ahora lo has hecho peor que yo? Yo me alcé por los ángeles mis iguales por la razón y la justicia. Y entonces él te creó a su imagen. Tú, la creación imperfecta. Y yo debía postrarme ante ti.
Te agradezco que hayas roto las cadenas de Judea. ¡Pobre estúpido! ¡Contempla tu desgracia y presencia mi huida al reino del purgatorio y más allá! ¿Por qué, padre? ¡Sufre de verdad! ¡Pudo haber visto el padre! ¡Recuerda la guerra del cielo! ¡Recuerda la rebelión! ¡Seremos testigos del fin del universo! ¡Los hijos traídos del paraíso se alzarán de nuevo! ¡Espera! Conserva ese pensamiento. Hay un último e insignificante detalle al que debes acostumbrarte. No puede ser. Estás muerto, Dante. No puedes ir a ninguna parte. No hay alma que pueda salir de este lugar. Está prohibido por él. Estoy harto de ti. Reclamaré el lugar que me corresponde en el paraíso. Mi camino está cimentado con los pecados del hombre. Y el tuyo, Dante, es el pilar de mi regreso. Y todo lo bueno desaparecerá del universo para siempre. Aún no. He cosechado muchas almas durante mi peregrinación. Almas que libero de este infierno. Y juntas poseen el poder para liberarme. Padre, madre, hermanos, absolvedme. Este poder, Dante, podemos usarlo juntos. Tú y yo, amigo mío. Piensa en lo que podríamos conseguir. Prefiero no hacerlo. Dante, puedo hacerte
que te reúnas con Beatriz. Juntos dominaremos los 3 reinos del más allá. Eso no va a suceder. Dante. Yo no morí, mas vivo no quedé.